Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así, miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor dar Bormar decór bútoror siyasi hálotor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sátot ziín Bormar militarir zulumore bordac gorí nofari Bangladecór mare toitta sára loiye hítarar uore ziín kemor mare dahait guruf ókkol lorasora gorér, itarar torfóttun zulum gorédde híinor babote hoiyum buli acá gorír. Ziyán Bangladecór kem asé, híanor mare dahait guruf ókkol asé de hítarar torfóttun uggúa Rohingyar eskulor maistorore kotol gorí felaiyé de híanore dahá giyé. Januari 4 tarikká házinna 8 baze ziyán 4 lombor kem asé, main block D, sub block C2, híanor mare tákede uggúa Rohingyar maistor Faisel, bafor nam Muhammod Rofik hoóde híbar torfóttun ziín Rohingya koumolla buliyóre lekáfora goré ar Rohingya koumor uore ódde zulum híinor babote duniyare zana de héndilla uggúa ektivisore ziín átiyar dóijje de geng ókkol kemor mare asé, itarar torfóttun guli mari hótom gorí felaiyé de híanore dahá giyé. Ar zibá maistor Faisel asé, híba BRAC hoóde uggúa NGO, íbar mare uggúa trenar hísafe ham goríto. Ar ziín pablik ókkol asé, hítarare eskulor mare endilla zimmadari hísafe, eskulor hedmastar hísafe zimmadari adai goitto, ar híbar torfóttun usong goríyore ekkada modorosa yó banaiyé de híanore zana giyé. Ar híbaye ódode duniyar muntu Rohingya koumor duk dorodore buzáibolla endilla kobbiyar cokole, yáni ceeror cokol loiyore duniyare lekí lekíyore buzáiye de héndilla uggúa Rohingya ar koumor uggúa doulot hoilé thík asé, híbare kemor mare ódde hálot híinor babote uggúa kemor dhor buli hoiyore kobbiya leikké, zibár mare gura fuain ókkol kidnap gorér, góror mare fuain ókkol eskulot zaiti dhora, tuáñrar fuaindóre endilla dhoraibá né, kemor mare sefti sikiuriti nái, endilla hoiyore ziín kemor mare Rohingya koume samna gorédde duk tokolif ókkol asé, iínor babote lekíyore uggúa kobbiya duniyar muntu zahér goijjé de, iínor zoriya dhoilla bodhoilla gengor torfóttun tarare dómki doonor baade goto hailla endilla híbare guli mariyore mari felaiyé de híanore hóbor faa giyé. Ódode Rohingyar lidar ókkol, ektivis ókkol, elomdar ókkol ziín asé, iínore ziín geng ókkol asé, itarar torfóttun hótom gorér zendilla óibo goi Rohingya koumore komzuri gorédde yíanore dahá zar endilla. 2021 mare ARSPH or uggúa Mistar Mohibbullare hótom goijjé. 2018 mare zibá Arifullah buli hoi asé, íbare hótom goijjé, ar zibá niki Moloi Abdullah asé, endilla gom gom manúic ókkol kemor mare hótom gorí felaiyé de yíanore dahá giyé. Ar hítarare hótom goijjé de híin kessú yó hoódde ARSA ye maijjé, ar kessú yó hoódde ARSA duniyar muntu ar Rohingya koumor muntu, Bangladecor muntu ducmon ói zagói fán, ziín dhoóñr dhoóñr matáwala manúic asé, iínore marilé duniyaye suk tulí saibó, en hoiyore yó kessú Rohingya ókkole hoódde híanore dahá zar. Endilla Rohingya koumor hálot saá dóite gile Rohingya koum házar házar bosór foijjonto azadi nofaibó, ódode gulamot táibo, zulum hát tákibo de yíanore dahá zar. Kiyólla hoilé cúde kafer ókkol, ziíne niki nizor wotonolla, nizor maa boinaindor izzotolla buliyore larái gorédde hítara aijja miliyore ham gorónor zoriya kamiyabi ódde, iínor babote yó hoiyum buli acá gorí. Ziyán niki KKNW hoiyóre asé. Yíanor mari 14 bosór foijjonto larái goríyore tará becá-becí dhoilla-dhoilla muckilat ókkol sámna gorónor baade akerkar aiyédde goto hailla tará ziyán niki Kokeng date yíanore Kokeng Tatmadaw ziín MNDAA asé, itarar torfóttun azad gorí faijjé buli hoiyóre goto hailla elan goijjé dé híanore dahá giyé. Ar MNDAA hoóde híbare Myanmar nainge amen theiya ne theiya miyatha amiyoda party zibá MNTJP asé, ibár torfóttun usong goríyore Myanmar Amiyoda Democratic Mahame party zibá asé, Mahame Tatmadaw zibá asé, MNDAA, ibáre banaiyé. Ar híbare ye becá-becí muckilat ókkol, larái ókkol goríyore 5 tarík Januari 2024 din Kokeng zaga hoóde híanore azad gorí faijjé buli hoi elan goijjé. Ar añárar kamiyabi yián Amiyoda party uán ziín asé, baade Kokeng Mahame Tatmadaw ziín hókumotor zimmadar ókkol asé, ítara bicí deri foijjonto tholeye mare, larái mare goliyare ham gorí aiyédde ziín niki asé hítara ar special operation goijjíl de zibá niki Atu Deta diye ba Thai asé, hítarar torfóttun becá-becí muckilati ókkolore sámna goríyore Thaiyanda koum beggílinor torfóttun modot goijjé dé. Ar zedúne azadilla mehénnot gorér, itarar dua modotor bol loiyóre añára kamiyab óiyi dé hían hítararó kamiyabi buli hoiyóre elannama mare likké. Baade Miyabai Mahame Apoi Tompoi ziín niki asé híinor torfóttun 1027 nombor zibá niki operation solaiyé híba mari Januari 4 taríkottú lóti 5 taríkot mari ziín tará becá-becí force ókkol loiyóre Lokain de yián niki Dhakasa buli hoiyóre zaga asé yiánore furafur goríyore kobza gorí félai faijjé. Ar híanor ate hañsé ziín niki asé híinor mariyó din military training center ókkol asé, iínore dómki donor zoriya tará átiyar ókkol eriyóre gosái diyé goi, ar tará larái nogoríyore hé duror mare zaga gosái diyé buli hoiyóre hoiyé. Ar ehón de yián niki Kokeng Deta asé, yíanor mare military torfóttun ziín military councilor member ókkol asé híin Kokeng Deta mare ehón ekzon ódda nái buli hoiyóre elan goijjé. Baade yar 14 bosór age ze military ókkol asé hítara Kokeng Deta de yián asé yíanore yar age Kobai Óucco failiyo 2019 mari Ogostor 8 taríkka uggúa emergency buli hoiyóre ziín drugs ódda átiyar ókkolore sáik gora forer héçe uggúa special operation sola forer buli hoiyóre nam di, zibá niki Atu Deta 1 lombor asé, híanore sák gorí tehes nehes gorí felaiyóre zaga híanore dó hótom gorí felai de yián niki Kobai Óucco Kuengor ham asé, iínore bola zuri daháti gorí military torfóttun lo felai. Zibá MNDAA asé híbar torfóttun ziín laráir tor torika asé híinore dá special camp ziyán asé yíanore, office ziyán asé yíanore arekbar banaibólla buliyóre oinno zaga ókkolor mare zaga loiyóre tarár ziyán niki asól moksod asé yían loiyóre ziín siyasot loi larái loiyóre ham ókkol gorá foré iínore 14 bosór foijjonto goríyore mehénnotor notija Januarir 5 taríkka añára faiyí ar añárar historire uñsol tokka mari lide faijjí ar historiye añárare zimmadari ziín diyé iínore fura gorí faijjí. Ar ehón MNDAA torfóttun Mongku ódda Kokeng Khayain ziín asé diyan e diniyanore furafur kobza gorí felaiyé, ziyán Pupeng, yáni Tentin buli hoóde yían niki Kuekkaing hoóde zaga híinor yó kessú kessú zaga ókkol military asé, híinor yó sáf gora forer buli hoiyóre hoiyé. Ar historiye añáráre ziyán zimmadari diyé, koume, zatiyotiye, decittaiye añáráre ziyán zimmadari diyé, yíanoré añára fura goríyoré, añára mehénnotor zoriya, añáráre oinno kiyé modot gorónor zoriya, añára yíanor maré kamiyab óiyi buli hoiyóre elan goijjé dé híanoré dahá giyé. Ar ítara military loiyóre de miyabái mahamai appu asé, ítara dormiyanir maré loráir zoriya Bormar military ttún ziín dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maijjé, iín Cinar héça ki zaiyóre foronor zoriya 500 zon foijjonto Cinar pablik zohóm háiye, arek zon moijjé hoódde híanor hóboror zoriya Cinar dibá niki dui lombor foreign minister asé híba Bormar maré aiyóre, zibá Bormar military kaunsilor uggwá Min Aung Hlaing asé, hítar loi dol óiyoré din bordaror sikiyuritir babote mocuwara ókkol goijjé dé híanoré dahá giyé. Zibá Cinar dui lombor foreign minister asé, zibár nam niki Sun Weidong buli hoiyóre asé, íte Januarir 5 tarikká cúkkurbaré ziyán niki Naypyidaw asé, yíanor maré military kaunsil Min Aung Hlaing loi edde zibá niki dui lombor wenji baade zibá home minister asé ar ziín border minister asé, ítarar loiyóre dol óiyoré bordaror sikiyuritir babote mocuwara ókkol goijjé. Ar Bormar zibá niki home minister asé híba loiyódda zibá Cinar home minister asé, ítarar dormiyanit online or maré special mocuwara soillé, mocuwara íbar maré border sikiyuritir babote ar ziín tablet ókkol besa kina ar online ma fraud gorédde iínor babote yó mocuwara goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar endilla ziín niki Cinar state union ziyán niki asé, híanor Nansen town ziyán niki asé, híanor maré Cinar pablik fañs zon foijjonto zohóm háiye dé híanor zoriya ziín tuáñrar decór bútoror fozzat asé, iín Cinar héçake faradde híanolla añárar torfóttun condemn gorí, ar dunú party miliyóre tuáñra tibilor maré mabala hál goró, fozzat gorá, tíya goró buli hoiyóre guccár sáte endilla Bormare hoiyé dé híanoré yó dahá giyé. Ar ódode Borma loiyóre ziyán India asé, India loi bordaror mabalar babote yó endilla beca beci hálot ókkol hóraf solédde yíanoré yó dahá za. Ziyán Bormar dá Indiar bordaror tún ziín eçákor decítta oçáke farai no fare fán asanir sáte síyolor girá ókkol dibollá buliyóre Indiar hókumotor torfóttun entezam gorédde híinoré kobul gorédde héndilla layek noó buli hoiyóre Bormar hókumotor dá ar Mizoram state ziyán niki asé híanor minister Lalduhoma buli hoi asé dé híbar torfóttun Indiar zibá niki foreign minister S Jaishankar buli hoiyóre asé híbar loiyóre New Delhi maré dol óiye dé héçe kenkua goijjé hoódde yíanoré Indiar uggwá hóboror maré lekké dé híanoré dahá giyé. Ar Indiar ziyán niki Borma loiyódda India loiyóre bazi asé dé state sairgán, pine sairgán híinor maré ziín bordaror hañsa asé híinottún síyolor girá ókkol dibollá buliyóre entezam goijjé dé híinot zaga híinottún Free Movement Regime buli hoiyóre uggwá razinama accíl Bormar dá Indiar dormiyanir maré, zibá niki aijja 40 bosór foijjonto honó kadar rukawot sára manúic ókkol aza gorí fare dé híanolla buliyóre Bormar maré fozzat solédde híanolla beca beci pablik ókkol, military ókkol Indiar héçake farar goi dé híanolla buliyóre Indiar hókumotor torfóttun síyolor girá dibo hoiyóre elan gorónor baade 2 din baade zibá Indiar foreign minister asé híbaré endilla kenkua goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ar Bormar maré dá ar duniyar zibá niki dui lombor World War asé ibá maré, ibá baade Briticor hókumote tará dec di zaibar agottún Mizu koum ziín niki asé hítararé Bormattún Indiyar héçake bola zuri fargarái diyé ar taráre Indiyar héçakor buli hoiyóre elan goijjé. Ar histori mutabek e duni Bormar dá Mizu koum ziín asé itará mili zuliyóre tákidde híinoré báñgi feláibolla ar zaga híanor mare Mizu koum ziín asé hítara nize baze hókumot goríbolla buliyóre ekkada alok dec banaibóu buli hoiyóre endilla entezam gorédde híinor kúab dekédde híinoré nakamiyab goríbolla Indiyar hókumotor torfottún kobul nogorí endilla síyolor girá dedde híanoré Mizoramor ziín pablikor dá hókumot asé, itará kobul nogoré buli hoiyóre Lalduhuma hoóde híbar torfottún hoiyé dé híanoré dahá giyé. Ar híte Indiyar Prime Minister Narendra Modi hoóde hítar loi dol óiye dé héçe endilla keénkua goijjé buli hoiyóre Indiyar hóbor uggúa mare leikké dé híanoré dahá giyé. Ehá zibá niki Free Movement Regime buli hoiyóre asé, ibá kiyór razinama óiye hoódde óite gile, e razinama ibáre Bormar dá Indiyar dormiyani mare 1970 mare razinama ibáre kobul goijjé ar kanun mutabek, duni decor kanun mutabek Indiyar dá Bormar bordaror ziín niki zaga ókkol asé, híinot eçé Bormar manúic Indiyar héçake zadde óite gile 16 kilomithar foijjonto Indiyar bútore honó viza sára, honó permit sára lorasora gorí faribóu buli hoiyóre zibá uggúa niki razinama, yáto Indiyar manúic Bormar héçake aileyó 16 kilomithar, bordar loi 16 kilomithar foijjonto firi, honókkada ejazot sára tará lorasora gorí faribóu buli hoi zibá uggúa niki razinama asé, ibáre báñgibolla Indiyar hókumote kucíc gorédde híanoré añárar torfottún keénkua gorír buli hoiyóre yó hoiyé dé híanoré dahá giyé. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó dé yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar Ruáingar hóbor lagatar muúntu saité mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hotá golti óile comment gorí lekíba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.